Azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ d lbaraka-ines i tikkelt nniḍen i s kra n win d tin i d-yeqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Awal-iw ad t-kemmleɣ ɣef wayen i d-yenna Lmasiḥ di Linǧil n Matta, yenna-k: "D iseɛdiyen wid ḥninen, axaṭer ad weṛten lqaɛa." Uqbel ma ruḥeɣ ar zdat, bɣiɣ ad d-sfehmeɣ i wid i d-llan yid-neɣ, Sidi Ṛebbi ur d-iheddeṛ ara ɣef lewṛata di lqaɛa-yagi. Umana, ilaq ad neɛlem belli ass n tuɣalin n Lmasiḥ, yerna d netta ara d-yuɣalen ad iḥaseb wid yumnen mebla lemḥasba ad ɛeddin ɣer tgelda, ma d wid ur numin ara ad ttuḥasben, u ad ten-iḍegger Sidi Ṛebbi ɣer tmes ad ilin i lebda. Umbeɛd, imar-nni, Sidi Ṛebbi yenna-d ad yexleq lqaɛa tajdiṭ d igenwan ijdiden. Ɣef wannect-agi i d-yenna Lmasiḥ: "D iseɛdiyen wid yellan d iḥninen, axaṭer ad weṛten lqaɛa-nni i iɛahed Sidi Ṛebbi i wid d tid yumnen s Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ." Di tazwara, uqbel ma kemmleɣ awal, bɣiɣ ad d-hedṛeɣ ɣef wayen umi nsemma neɣ ɣef wayen umi neqqar aḥnin. Ilaq ad neɛlem belli ṣṣifa-yagi, leḥnana, ur d-telli ara deg umdan. Nekni, mbeɛd di tudert-nneɣ neɣ di tmurt-nneɣ, ar ɣur-neɣ amdan neɣ argaz d win i iweɛren, d win ur nesɛi ara ul d aḥnin. Axaṭer ad neɛlem mačči d la faute-nneɣ nekni, umana d ayen i d-newṛet si ddnub i d-yewwi jeddi-tneɣ mi iɛuṣa awal n Sidi Ṛebbi. Adem, mi yeffeɣ i ṣṣifa neɣ mi yeffeɣ i tilin i d-yella akked Sidi Ṛebbi, acu d-ixelqen deg wul-is? Ixleq-d zerriɛa n ddnub, d taɣert n wul. Ilaq ad neɛlem belli leḥnana d yiwet n ṣṣifa n Sidi Ṛebbi s yiman-is. Aṭas i iḥesben Sidi Ṛebbi am uǧadarmi neɣ d win umi yeqqur wul, ur yesɛi ara ṛṛeḥma, d win i ɣ-d-ittheggin kan lumuṛ i wakken ad s-naɣ awal mebla lemzeyya-nneɣ, neɣ mulac ad yili lexlaṣ ɣer taggara. Ilaq ad neḥṣu ma yenna-d Lmasiḥ amsad n wid ḥninen, xaṭer i netta s yiman-is d aḥnin ay yella. Mačči d ayen ad d-iniɣ nekkini, d ayen i d-yenna wawal-is, d ayen i d-ssneɣ nekkini di tudert-iw seg wasmi ay umneɣ yes. Asmi d-rriɣ s lexbar belli Sidi Ṛebbi d aḥnin ay yella, d ayen i d-yefkan afud nezzeh i wakk ad qerrbeɣ ɣer ɣur-s. Xaṭer acḥal d abrid nettidir nekni s yemdanen, snat, ad d-iniɣ sin n tteswirat, snat n tteswirat. Nesɛa yiwen udem, udem nettak-it ɣer zdat i yemdanen s wass ara ɣ-d-walin, umana nesɛa udem nniḍen i nettidir gar-aneɣ, gar-aɣ yid-neɣ neɣ deg yiman-nneɣ kan. D annect-nni i ɣ-d-ittawin imenɣi gar-aɣ d yiman-nneɣ. Xaṭer ar ɣur-neɣ ad yeḥnin umdan d ayen ur d-nlaq ara, xaṭer ddunit twar. S tidet, ddunit twar, ddunit d imenɣi. Umana ilaq ad neɛlem belli Sidi Ṛebbi ur d-issawal ara s imenɣi s ttawil n leslaḥ, umana yessawal-d s imenɣi di ṛṛuḥ. D acu i d lmeɛna n imenɣi-agi f aydeg i d-iheddeṛ Lmasiḥ? Iheddeṛ-d Lmasiḥ ɣef imenɣi gar-aɣ d ddnubat-nneɣ, i wakken ad nili d wid d tid ara yesɛun tazmert i wakken ad sɣelben ɣef ccehwa n tnefsit, ɣef wayen i d-yellan d égoïste deg wulawen-nneɣ. Nettnadi kan lumuṛ i ɣ-yenfɛen nekni, mebla ma nwala lumuṛ i yelhan i lɣir. Nesɣaray ulawen-nneɣ. Nezmer ad nwali ahat lumuṛ di tazwara ad d-niḥnin akka cwiṭ, umbeɛd ad ten-nettu. Acḥal, anwa ad d-imektin di lemtel wid i tḥuza zzenzla-nni s 30 iseggasen ayaki? Imar-nni tella-d lemɣaḍa, ha ma ddra tura ttmektayen-ten-id yemdanen. Ad nwali taɣert n wul sani tṣuṣ. Wagi kan d lemtel amecṭuḥ. Nezmer ad nwali aṭas n lemtul ad ɣ-d-isbeggnen belli amdan, mebla Lmasiḥ, yeqqur wul-is. A wid i yellan yid-neɣ tameddit-agi neɣ ass-a, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli mi d-yenna amessad n wid ḥninen, yebɣa i wakken ad aɣ-yefk afud, ad nnadi ɣef sser neɣ ɣef lɛinṣer n ṛṛeḥma-yagi deg wulawen n yal yiwen. Amek i nezmer ad nekseb leḥnana-yagi? Nniɣ-d di tazwara, ur telli ara nneɣ, mačči d zerriɛa n umdan. Umeɛna s yiwet umi nsemma d lfakya n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Ur nezmir ara ad nekseb leḥnana bla ma numen s Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ s yiman-is yenna-d: "Qerrbet-d ar ɣur-i, xaṭer nekkini ččureɣ d annuz yerna ḥnin wul-iw." Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi di Lɛehd Aqdim, iwakken ad d-reṣṣiɣ, iwakken ad d-tekkiɣ ɣef leḥnana-yagi. Yenna-d: "Ma yella tayemmat ad tettu mmi-s ur tessuṭṭuḍ ara, nekkini ur k-ttettuɣ ara." Ilaq ad neɛlem Sidi Ṛebbi yessen-ik. Yebɣa-k ad d-tiliḍ ines. Yebɣa ad t-tissineḍ. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yessefsi ul-ik yellan d aẓru. Yenna-d dima di Lɛehd Aqdim, yenna-k: "Nekkini a wen-beddleɣ ul-nwen i yellan d aẓru, ad t-rreɣ d ul leqqaqen." Sidi Ṛebbi, iswi-ines ma ixeyyer nekni d iḥninen, i wakken ad nuklal gar sin waccuwen, axaṭer ulac win yuklalen, umeɛna s leɛnaya-s ad naklal, ad nizmir ad newṛet lqaɛa-nni ad yexdem neɣ ad yexleq i tikkelt nniḍen lqaɛa-nni tajdiṭ. I wakken nekni ad nili yid-s, netta ad yili yid-neɣ. Ihi ur tezmireḍ ara ad tcerkeḍ, a win i d-ismeḥsisen, lferḥ n temlilit di lqaɛa tajdiṭ akked Lmasiḥ, ma yella keččini ur s-tefkiḍ ara ul-ik. I yettnadi Sidi Ṛebbi d ul n umdan. Ur yezmir ara s yiman-is umdan ad t-ibeddel. Nekni nekseb taɣart n wul, nesnerni-tt. Sidi Ṛebbi isawel-aɣ-d i wakken ad d-nqerreb ɣur-s, ad d-yili leḥnana-yagi, i wakken ad nekcem ɣer lqaɛa-yagi i d-ihegga win idir si lebda, akka i d-nniɣ. Leḥnana, nekkini amek? Ayen akk lumuṛ i d-yezzin arkulli, i yettawin ara wakken ad iḥnineɣ. Ddunit tewɛer, lxedma ulac, imenɣi di twacult-inu, amek ara ḥnineɣ ɣef wid i ixedmen ccer, ɣef wid i yebɣan ayen n diri? D asteqsi yesɛan lǧawab deg wawal n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-t-id, wa s-d-ɛawdeɣ, i wakken ad d-temmektim, imenɣi-nneɣ s imasiḥiyen, neɣ s wid yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, mačči gar umdan d umdan, umeɛna di ṛṛuḥ. Ilaq ad neɛlem belli ddunit-agi tella seddaw ufus n cciṭan. D lerwaḥ n diri i icewwlen tiwaculin. D lerwaḥ n diri i yettcewwilen mkul tamurt, i igezzren imdanen. Axaṭer ttaṛ n cciṭan yebɣa ad t-id-yerr deg umdan. Cciṭan yessen azal i s-yefka Sidi Ṛebbi i umdan, almi yefka-t-id d tteswira-ines. Ilaq ad tɛelmeḍ kečč, kemm, i yellan yid-neɣ, belli s tteswira n Sidi Ṛebbi ay telliḍ. Ixleq-ik-id Sidi Ṛebbi ɛla ḥsab n wudem-ines. Ilaq ad tgeḍ azal i lameṛ-agi. Cciṭan s kaṛuh i yekreh Sidi Ṛebbi, tazmert ur s-yezmir ara, yettarra-d ttaṛ deg wid d tid i yellan cban-t-id. Amek? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, a waki d-ismeḥsisen, belli ma nniɣ-ak-d annect-a, bɣiɣ kan ad d-terreḍ s lexbar, u ad d-llint wallen-ik ɣef imenɣi i yettilin di tudert-ik. Ur d-nettusawel ara i wakken ad nennaɣ d twaculin-nneɣ, d ibabaten-nneɣ, d dderya-nneɣ, wa nusa-d i wakken ad nennaɣ di tẓallit ɣef lerwaḥ neɣ contre lerwaḥ n diri, d wid ikeblen imdanen di tidderɣelt d kaṛuh d taɣart n wul. Sidi Ṛebbi yefka-aɣ-d ttawil-agi. Ur tezmireḍ ara, keččini ur numin ara, ad tesɛuḍ tazmert i wakken ad tesɣelbeḍ ɣef lerwaḥ-agi n diri. Axaṭer ḥaca s yisem n Lmasiḥ i tzemreḍ ad tesɣelbeḍ ɣef wayen i k-icewwlen di tudert-ik, ɣef wayen i d-yettawin taɣart n wul-ik. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yal tagecrirt ad teknu, yal iles ad d-iched belli d Ssid n lesyad. Tizemmar n ṭṭlam kerhent isem n Lmasiḥ. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, yettkemmil, yenna-d, tettamnem s Sidi Ṛebbi d ayen yelhan. Meɛna ilaq ad teḥṣum, ula d leṛwaḥ n diri ttamnen yerna ttergigin. Nekni ahat nettwali kan neɣ nettamen kan akka s tmusni neɣ s ufella, mi ur d-nerra ara s lexbar. Leṛwaḥ n diri ssnen lumuṛ-agi, ttergigin zdat Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-a i d-nettusawel nekni, iwakken ad neg azal i tmusni neɣ i tudert di Sidi Ṛebbi. Ma yella nqerreb-d ɣer Lmasiḥ, ma yella nuẓa-d s wannuz d ttuba, wa namen belli tifrat n teswayin-nneɣ di Lmasiḥ i llant, Sidi Ṛebbi yefka-aɣ-d ttawil i wakken-nni ad nennaɣ di lerwaḥ n diri, contre les esprits-agi, neɣ lerwaḥ-agi n diri, i wakken-nni ad d-nessekcem lehna ɣer twaculin-nneɣ, i wakken ad d-nawi lferḥ ɣer wid d tid i ɣ-d-iqerrben, i wakken-nni ad d-iḥninen wulawen-nneɣ. A gma, a weltma, suref-iyi ma yella ssawleɣ-ak-d a gma, weltma, axaṭer umneɣ belli imdanen akk n ddunit merra d atmaten. Nusa-d seg yiwen. Umeɛna Sidi Ṛebbi yessawal-aɣ-d i wakken-nni ad nefk aqeddim ɣer zdat. D aqeddim n liman, i wakken-nni ad namen s Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, s kra n win yumnen s Lmasiḥ, yefka-yas tazmert i wakken-nni ad yuɣal d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Yefka-yak ass-a tazmert, yefka-yam ass-a tazmert. Qerreb-d ar ɣur-s. Lli-yas ul-ik d wul-im. Tenniḍ-as, a Sidi, han wul-iw. Fkiɣ-ak-t-in. Siḥnin-it. Tefkeḍ-iyi-d i wakken-nni ad izmireɣ, xas teswiɛin weɛrit, ad iḥnineɣ. Sidi Ṛebbi isawel-d ɣer lehna d lbaraka. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.